Mir wëllen an de Gemengerot anzéien, well mer mengen, datt datt dës Stad besser verdéngt huet wéi déi blo-gréng Schickeria, déi eis elo regéiert. Mir wëllen an de Gemengerot, well, falls mer an der Oppositioun sinn, wat wahrscheinlech kéint de Fall sinn, dës Stad och eng kloer lénk Stëmm brauch. Mir sinn der Meenung, datt ee keng Oppositioun soll maache wéi d'LSAP, eng Teddybärsoppositioun, déi se an deene leschte 6 Joer bedriwwen huet, déi inodore, incolore, insipide war. Eng LSAP, déi méintelaang muss doriwwer nodenken, ob se fir oder géint d'Privatiséierung vu Stroumnetzer soll sinn. Mir wëllen an de Gemengerot, well mer net just eng Stad kënne sinn, d'Stad Lëtzebuerg fir déi besser Leit a Finanzhaien. Mir wëlle keng Stad, wou Yuppien a Kommunikatiounsagenture bestëmmen, wat fir eng Faarf Dëscher a Still vun den Terrassen sollen hunn. Mir wëllen eng Stad, wou een eng Wunneng fanne kann, ouni räich ze sinn, awer och ouni sech ze ruinéieren. Mir sinn der Meenung, dat ass eng vun eisen Haaptfuerderungen, datt d'Stad Lëtzebuerg massiv a sozial Logementer investéiert a se och selwer Bauhär gëtt, do wou et baue kann. Dat ass just eng Fro vu politesche Wëllen, ob een dat wëllt oder ob een dat net wëllt. D'Gemeng muss och géint eng aner Plo virgoen, an déi Plo, déi heescht Spekulatioun, souwuel wat de Buedem ubelaangt, wéi och wat d'Immobilien selwer ubelaangt. Fir eng Energiewend, dat heescht fort vum Atom, Kuel a Pëtrol, erbäizeféieren, kann een op lokalem Plang vill maachen. Mir mussen d'Energieeffizienz an d'Luucht setzen an erneierbar Energië produzéieren. Dofir mussen déi Gemengeverantwortlech mat de Biergerinnen an de Bierger demokratesch zesumme schaffen. D'Energieversuergung gehéiert eiser Meenung no an déi ëffentlech Hand. An déi Energienetzer, déi elo scho privatiséiert gi sinn, hätte mir gären, datt se giffe rekommunaliséiert ginn. Dat fonctionnéiert ëmmer am beschten. De Präis ass dann am beschten an och déi Leit, déi do schaffen, hunn dann besser Aarbechtskonditiounen. Wat de Waasserpräis ubelaangt, well mir jo och der Meenung sinn, datt dat Waasser ee Recht, e proppert Waasser ee Recht ass fir jiddwereen, proposéiere mir fir de Waasserpräis anescht opzedeelen. An zwar schloe mir vir, 50 Liter pro Persoun a pro Dag gratis ze ginn. 50 Liter, dat ass plus ou moins ee Grondbesoin. Zwësche 50 an 150 Liter sollen déi haiteg Präiser gëllen. A wie méi wéi 150 Liter Waasser verbraucht, dee soll dat duebelt bezuelen. Ënnert dem Stréch kimm de Revenu vum Waasser op dat selwecht eraus, mee déi Leit, déi aspueren, déi Haushalter, déi géife geschount ginn, an déi Leit, déi wëllen d'Waasser verschwenden, déi géife gestrooft ginn. Wann ee vu méi Demokratie schwätzt, dat heescht fir eis fir d'éischt, datt bestehend Institutiounen mol gestäerkt ginn an opgewäert ginn, dat heescht se transparent an demokratesch ze gestalten. Éischte Punkt, deen eis ganz wichteg ass, zum Beispill all öffentlech Dokumenter, dat muss e Prinzip sinn, och d'Sëtzungsprotokoller vun de Commissions consultatives musse verëffentlecht a fir jiddwereen accessibel sinn. Méi Demokratie, dat heescht och besser Informatioun an eng verstäerkten Abannung vun de Bierger an de Biergerinnen an d'Entscheedungsprozesser vun der Stad Lëtzebuerg. Dat heescht allgemeng mol als éischt mol méi Bierger an méi Informatiounsversammlung, besonnesch wat grouss Projeten ugeet, fir datt do och kënnen direkt, wann och Bierger gesinn, datt dat wierklech massiv géint hir Intérêten oder hir Intérêtë vum Quartier geet, do schonn verstärkt kënnen, voilà, sech opposéieren oder Verbesserungsvirschléi erareechen an esou weider. Wat een och ka maachen, dat gëtt ganz vill an Däitschland gemaach, dat ass mëttlerweil zimlech gutt am Rodage, dat ass sougenannte Biergerhaushalt. Dat heescht, dass Duerch eng Form vun direkter Demokratie kënnen d'Bierger matbestëmmen, wat d'Orientatioun vum Haushalt ugeet. Wëlle mer méi Sozialwunnenge bauen, wëlle mer oder wëlle mer méi Plaz schaffe fir Büroen, wëlle mer méi ëffentlechen Transport, also an déi Infrastruktur investéieren oder wëlle mer an de Stroossebau investéieren an esou weider. An dat do ass zum Beispill an Nordrhein-Westfalen, do ass e ganz laangt Experiment gelaf, do sinn och nach haut weider Stied, déi dat weidermaachen, et si grouss däitsch Stied wéi Köln, Freiburg, Berlin-Lichtenberg, wou dat funktionéiert. An et ass heiansdo nach e bëssen experimentell, dat heescht, ech kann och elo net konkret. soen, wéi dat elo am Detail soll funktionéieren. Ech mengen, do muss ee wierklech ganz genee kucken, wat déi Experienze bruecht hunn, an déi ginn all Dag nach weider verbessert.